Nej nco ntsoov li kuv hais ntawd xwb mas peb yam xwb os. Zoo zoo xwb os. Tseem nyiam ua nkauj yog kom nyiam Tswv Yexus. Sawv tseem nyiam ua nkauj yog kom nyiam Vajtswv. Kuv xav paub tias yog kom nyiam Vajtswv. Koj saib, nws hais rau kuv tias koj saib na xib fwb na, kuv zaum qhov no na, ntuj no kuv twb tsis txhob nrhiav tsho sov, lawv rau taws kuv ntej. Noj mov lawv noj tag kuv mam noj, zaub tshuav npaum cas kuv mam kheev npaum ntawd, kuv tsis nyiag leej twg li. Kuv tias koj tsis xav txog tom ntej los? Tsis xav, xav tom ntej muaj dab tsi? Thiab nej xav xav nej thiaj laus tas. Yog thiab lauj yom? Puas yog li ntawd? Ok, kuv hais rau nws tias koj tsis xav tias lub neej tom ntej xav kom nrog luag muaj nkoj muaj tsheb caij los? Nws tias no. Nej xav xav muaj tsheb nej thiaj tshuav nqe. Kuv tsis tas muaj tsheb, lawv tsav tsheb kuv nrog lawv caij mus. Kuv mus ua zog tau kuv mam los noj, tsis tau kuv kuj tsis noj. Nej yog cov neeg uas xav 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 nplua nuj xav ua ub ua no, nej thiaj li laus tag tshuav nuj tshuav nqe tsheb sib nrau tuag. Nws hais rau kuv tias koj puas paub, thaum kuv tuag kawg nej yeej coj mus pam lossis nej yeej kawg coj mus faus. Nej muaj muaj nyiaj los nej tuag kawg yeej coj mus faus ib yam. Kuv saib yog thiab lauj yom, tau los leej twg yog tus tshaj tawm rau leej twg? Nws tseem hais rau kuv, kuv xav tias nws hais yog thiab. Yog li ntawd peb tsis txhob mob kab mob ntsoos na. Nej txhob ntshai COVID na. Tsis tau txhais tias tsis txuag. Nej ntshai COVID, COVID no mas lus Thaib mas qho no mas txhais tias tus nyuj no na yom, vid no mas tias tsuj yuam kev no. Ok, yog mob COVID txhais tias mob tus nyuj tsuj yuam kev xwb. Peb pheej ntshai ntshai txog tej no ces peb thiaj li nyuaj siab. Hloov tag mus zais ua luaj, wb kev sib hlub los sis hlub tsis tau txaus, wb kev sib ntsib los twb tsis tau nrhiav tau, wb kev sib pab los wb pab tsis tau txaus, wb twb laus laus yuav tau sib ncaim mus tiag. Ntuj yuav koj niam, yog muaj tej zaum es kuv ua tau rau koj tu siab. Kuv thov txim thiab thov koj zam txim, ib sim niam txiv, kuv yeej hlub koj. Ua Vajtswv tsaug uas nws pub koj rau kuv. Wb kev sib hlub thiaj muaj los txog hnub no. Thov Vajtswv coj lub neej ntxiv no lawm tod, txog thaum mus nrog Vajtswv nws nyob ua ke. Ntuj yuav koj niam, yog muaj tej zaum es kuv ua tau rau koj tu siab. Kuv thov txim thiab thov koj zam txim, ib sim niam txiv, kuv yeej hlub koj. Ok. Es mej taab tom txav txim sab, es kuv ntse has tas mej yeej muaj hom phaj lug lawm ntev, tab sis xyoo no mej coj kuv tuaj mej has tas yaab taag tsis muaj hom phaj, zaj nkauj puas taab lug na. Es has tas peb muaj hom phaj lawm yuav mus tshooj tawm txuj moo zoo rua tuab neeg nplaj teb, es yog ib yaam kws zoo tag tag lawm. Es ua Vaajtswv tsaug uas mej suav puas dlawg tsaug. Tej nkauj kws suav dlawg hu, txhua zaj nkauj, txhua lug lug kws has, es yog Vaajtswv plig tus dlawb cov kws. Es thaum mej taab tom hu nkauj, ces kuv xaav le no, Vaajtswv, Lub nplaj teb no koj tsim tau lub nplaj teb tas los es koj mam li tsim tug tuab neeg los yuav lub nplaj teb. Lub nplaj teb no zoo tag tag li, es peb nim nyob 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 txug tav no tuag lawm pes tsawg tas. Es tam no yog tam koob hmoov es koj li pub peb lug tshwm lug yug ua tuab neeg. Yog tam Tswv Yexus, yog tam Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, yog tam kws lub nplaj teb no yuav xaus tag tag. Lub nplaj teb no zoo tag tag, tab sis Vajtswv coj peb lug ua Vajtswv tug me nyuam zoo tag npaum li no, tsis paub yuav hais li cas tau. Tab sis Vajtswv tso ib teg dlej num rau peb sawv daws ua. Teg dlej num ntawd yog teg dlej num kws coj tuab neeg nplaj teb lug tau txuj sa yuav moog Vajtswv lub teb chaws, tsis yooj yim li. Es kuv noog mej tej nkauj tas kuv tas Vajtswv, ntawm nuav yog koj cov me nyuam lub suab seev lub suab hu, has tas peb yuav moog coj tuab neeg nplaj teb moog rau Vajtswv lub teb chaws, tsis yooj yim li, tab sis tsis nyuaj rau Vajtswv li. Yuav ua li caag txhaj tsis nyuaj rau peb? Tsis nyuaj rau Vajtswv li, tab sis yuav ua li caag txhaj tsis nyuaj rau peb? Nej puas ncu tau Vajtswv txuj lug qha? Pub Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv rau peb, tub yog vim peb ntseeg Yexus Khetos. Yog peb ntseeg li Yexus, thaum Yauhas has tod mas yog Yexus has tod na, tsis yog Yauhas has. Yexus has tab sis Yauhas sau cai, es Yexus tsis tau sawv qhov tuag tag tag. Tab sis Yexus yeej ua tim khawv has tas lawv le kws muaj lug sau cai, yog leej twg ntseeg kuv, tus dlej kws cawm txuj sa yuav txhawv huv tus ntawd lub sab lug. Yog has txug Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv na. Es tom qaab nuav cov thwj tim puab thov Vajtswv thaum Yexus moog saum ntuj, puab saib ntsoov Yexus moog lawm, puab ncu ncu, tim tswv ceeb tsheej has rau puab, muaj ib lub suab has rau puab has tas, mej rov qaab moog tshaj tawm txuj moo zoo, kuv thoob plawg qaab ntuj tes mej yuav pum nwg lug los mas. Ces puab rov lug rau Yeluxalees, nce mus rau theem tsev sau no na. Ca sab los ca sab, ntshai los ntshai, kaw qhov rooj nyob tuab ywg, thov Vajtswv, thov Vajtswv. Ces Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv txawm lug. Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv txawm lug ces puab txawm tsis ntshai lawm. Nyob rau ntawm Tej Num tshooj 2, peb yuav nyeem hov ntawm nqe 38 kws Petus has xwb os. Tab sis yog tag tag no tes mej nyeem hlo ntawm kws Tej Num tshooj 2 ntawm nqe 14 tuaj mus na, tab sis kuv yuav nyeem ntawm nqe 38 xwb. Nyob li no tas, ntawm 37 tuaj mus. Thaum suav dlawg hnov Petus has li ntawd, puab nyuaj sab kawg li. Nwg tug quas yawg thaam ib tug puj Moob muaj yim tug me nyuam tes nwg naj nub hu kuv, thov Vaajtswv paab los, thov Vaajtswv paab, ib tug thov Vaajtswv muaj ib nub nwg hu tuaj, tais nruag, Vaajtswv teb os, teb caag, nam puj yuav quas yawg, kuv quas yawg nyob hnub quas yawg cas, ua los, mus yuav tug nam puj yuav tus ntseeg os, yuav tus ntseeg los yuav tus tsis ntseeg ne, hab yuav tus tub hluas los tseem mus yuav puj quas yawg ne, yuav ib tub hluas tsis tau yuav dlua quas puj hab tag. Caag ua li os, sov es na tub hluas tau yuav quas puj li quas cas tuaj yuav lawm tes kuv quas yawg nyob hnub quas yawg cas. Kuv mus ua num tes kuv txawm pav rau kuv tug phooj ywg Maiv nyob nraag Xab Phas na, muaj ib nam puj Moob hu tuaj ib thov thov Vaajtswv na, nam puj Moob na, quas yawg na, hluas nkauj mus yuav quas yawg no. Nam puj Moob tas zoo kawg li, Maiv txawm tshem kuv, ab, nam puj Moob meb ua tsis fair os. Ua cas meb yuav thov thov Vaajtswv, Vaajtswv ca le thaiv nam tub hluas tsis tau yuav rau quas puj, mus yuav nam puj yim tug me nyuam os no. Meb li ko tsis fair rau tub hluas. Kuv txawm xav, Vaajtswv yog tug ua. Tag kis Maiv rov qaab tuaj ua num Maiv tas, ua kuv paub lawm, kuv paub lawm. Kuv ntsib nqe Vaj Lug Kub has tas, ca tug kws thov Vaajtswv tau Vaajtswv koob moov, tug nam tsis tsa ncauj thov Vaajtswv tau txuj kev foom no, nyaj na yog ho tsis thov. Kuv tas nyob twg? Tom qab no kuv twb mus Thaib teb es kuv mam li rov qaab nug Maiv tas koj nqe Vaj Lug Kub nyob twg no? Ntawv Nkauj tshooj 79 nqe 6. Ca koj lu lug foom moog rau tsaav tuab neeg kws tsis pe hawm Vaajtswv koj, ca moog rau tug tuab neeg tsis tsa ncauj thov koj. Ces kuv pheej tso dlaag rau cov tub hluas kws tsis yuav quas puj ntau tug, puab pheej ua kuv tub. Kuv tas thov Vajtswv lawm, tsis yuav quas puj lawv ko txhob nyob dlawb nyob dlov ntsib Vajtswv siv yus mus tej luag tej lug thov. Laib mus yuav cov nas yim tug me nyuam. Tag tag li los puas, twb tsis yog li ntawd xwb. Thaum Yexus los ua neej nyob nplaj teb, Yexus ntaj dlaab tawm ntawm tus nas yawm saub dlaab na, dlaab tag. Tsis tau txug caij mus tom ntuj, txag teb tsaus tes ua tom ntuj suav tawg, koj kaam no peb mus nyob coj npua yom. Yexus tas mej mus ne, 2000 tug npua vwm na dlha dlej tuag tag. Naj nub nwg nuav tsis yog naj nub nuav xwb, tas neej. Yexus hu cov nam nam ndlav txiv ndlav coob leej ntau tug lug rua Vaajtswv lub teb chaws. Peb tsis thov Vaajtswv tag tag, tsis muaj Yexus kaav peb lub sab tag tag, es tsis muaj Vaajtswv plig nrug peb, txhob cas peb tej nram sab nyob le sab tsaj puag. Ntsis puab tub tsis yog yim tug me nyuam tau yuav xwb. Cov nam dlaab nam ndlav txiv ndlav lug nkaag ces ntau tug moog yuam kev taag. Es ua Vaajtswv tsaug kws peb muaj Vaajtswv rov lug rua ntawm peb txuj moo zoo. Txuj moo zoo lub hwj chim yog Vaajntsuj Plig ua na. Thov Vaajtswv na, ncu ntsoov thov Vaajtswv os. Peb suav dlawg has, ib ob peb, thov Vaajtswv xwb. Ok, thov kom Vaajntsuj Plig tus dlawb hu lug nrug yug nyob tag tag na. Thov kom Vaajntsuj Plig tus dlawb hu lug nrug yug nyob tag tag. Ib ob peb. Amees. Es txhob moog kom puab tod muab rua yug. Vaajtswv muab ncaaj qas nraim tuaj na. Muaj ntau cov tes puab tas koj tsis tau, koj ua tsis tau na, koj tsis tau Vaajntsuj Plig, kuv tsaa teg koj, kuv muab tau. Moog tes puab tsaa teg tes has ntev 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 los tsis tau, puab kuas dlha paam pawg ua ub ua no tes, sov ib plag tes puab tas no tes ua li hov lawm na, tes tau coob coob ne. Es peb ntseeg has tas peb thov tau ncaaj nraim, es Vaajtswv paub peb txuj kev xaav yuav xaav tau, es peb kom Vaajtswv pub Vaajntsuj Plig rua peb tag tag, ces Vaajtswv yeej muab lawm xwb. Ces thaum Vaajntsuj Plig lug rua koj lawm, es koj ua li cas? Kuv rov has txug kuv tug leej nam tais hov na. Ces nwg ua ua li ntawd ces zag nuav peb tuaj teb chaws nuav lug, ces tshuav puab nyob tim ub hab. Ces kuv tug nam hluas yuav quas yawg lawm, tug kws nrug nwg nyob na, yuav quas yawg tes tau ib tug me nyuam tes ca le mob nruab hlis tes tuag lawm. Ces nwg tug quas yawg tuag hab lug, peb yawm laug tuag hab, tes tshuav kuv tais tuab neeg hab ib tug tais laug kws tsis yuav quas yawg, yog ob tug le ntxhais, tij laug le ntxhais tsis yuav quas yawg nrug nwg nyob. Tab sis thaum peb tuaj kuv tais tub laug laug, kuv tais tsuas tuab tug kaus nav xwb na. Ces kuv nov puab has tas cov tuab neeg nyob tim teb chaws Los Tsuas mas noj nplooj mab nplooj ntoo nyob xwb no na. Ces kuv has tas yog kuv tais tes noj tsis taug nplooj mab nplooj ntoo tes kawg tuag tshaib lawm, kuv thov Vaajtswv tsis pub tuag lawm. Thaum nyob tom Nyab Laj teb tes thov kuv coj kuv tug nam hluas lug sov caag tsis ncu thov rua tais na. Ces zag nuav pub tuag taag lawm tes ua ntsis tais tuag tais tsis tau txuj moo zoo hab ne ua caag lug. Vaajtswv koj coj tuaj na, yog tas kuv tais dlim lawm tau txuj sa lawm no tes nwg tuag nwg tiv moog hab. Tab sis yog tsis tau no tes thov koj coj tuaj es kuv mam li qha, lwm tug yuav qha tsis tau kuv tais li os. Ces thov thov no kuv tais tuaj txug, tuaj txug tes kuv tais nyob nyob kuv tais mas zoo sab tag tag li. Tes kuv tais tau cov nyuam nyaj laug yog peb nyuam puav, tes peb tas na, peb puas tes koj muab peb caug ua nyaj ib feem kaum os. Kuv tais kuv muab, nyob no kuv tais tham rua puab tej tas, nyaj tsawg tsawg los coj me nyuam kuv tso ib feem kaum no, tso tso nyaj twb tsis muaj nyaj siv li os. Tes kuv tas, kuv los kuv tais tsis paub Vaajtswv yuav cas. Ces kuv tsuas has rua Vaajtswv, has kuv tais hmo ntuj nwg has lug ib hmos ib hmos, puab, cov laug has lug mej txhob ntshai tas nwg has nrug dlaab no, nwg lub tsis zoo na. Tes mej pheej xaav txug yam qub qaab tim kuv na, mej mus nyeem nyob rua huv tej lub qha na, has tas thaum koj laug lawm tes koj yuav has lug tug quas tawg, koj pheej xaav. Tes tej thaum ntawd kuv has kuv tais, na, xaav tes xaav xwb txhob has lug mas. Nwg tau has na, has kawg. Tes yug paub tas nwg xaav tes nwg tsis nco qab nwg muab has tawm tuaj. Ces nwg has lug nrug kuv tais tim, kuv leej tais tag tag kws yug nwg tsis tau tuag nyob Nplog teb na, tham ib hmos ib hmos nrug kuv tais tim Nplog teb. Ib ntsis tes tham nrug kuv nam kws yug peb tag, kuv yeej paub tas tsis yog tham nrug dlaab li, nwg ncu ncu tes nwg tham xwb. Kuv tas na, koj txhob tham hmo ntuj li ntawd mas, luag pum nov tes luag tas yug vwm lub na. Kuv nim tau tham, tham los koj has ib hmos ib hmos lug nrug tais hab nrug kuv nam kws tuag na. Kuv qha koj, yog koj ncu tes koj thov Vaajtswv, nam tuag tes nwg tuag os. Tab sis koj ncu thiab koj thov Vajtswv rau tais puab na, koj txhob tham tham lawm ko, muaj dlaab coob coob dlaab tuaj. Has los nws tsis kam, hab kuv tas nam tsis txawj thov Vajtswv noj mov li. Yog yus ncia tsum noj mov tes yus thov, tes muaj ib zag kuv txhob txwm, nam kuv tsis khoom koj noj koj, thov Vajtswv koj noj koj, tsis kam txawv tsis kam li na. Ces kuv paub has tas yog nws tsis txawj thov Vajtswv. Ces zag no kuv ncia tsum kuv tas koj thov na, qe muag ntev li ntev, koj kag has mas kuv tsis paub has na, has koj has no tes yus thov, tes ua ces tsis kam thov. Kuv nam muaj ib qho txob nyob ntawm kws lub qaum tawb ntawm no na, qawj qaum qeeg muab tshuaj tsis zoo. Kuv tas nam koj qhov koj txob txog twg lug lawm, 25 xyoos, koj nam tuag kag tes muaj qhov no lug, thaum nyob saum no kaum txav nrad, puab cov laug puab ntseeg tas muaj dlaab no. Tes kuv coj nws mus saib kws tshuaj tes puab muab tau ib lub nyuag tshuaj ntev li no, yog ib lub nyuag zoo li tshuaj txhuam nas, luaj ntiv tes. Kuv tas nam, puab tas muab ntxuav mam pleev no na, tes koj yuav pleev tes koj thov Vajtswv os. Tes tau peb hnub tes luag ua tes ua taw rau kuv tas, kuv saib pawv li nuav lawm. Coj laug ntshai dlaab na, tes ua tes ua taw tas pawv lawm. Kuv tas ne, koj puas thov Vajtswv? Kuv thov hab mus, kuv yuav pw tes kuv pleev tes kuv mus tuaj nrag txaj thov. Kuv tas thov Vajtswv na, los nws tsis thov lawm. Kuv has Vajtswv tas, Vajtswv, kuv has tas kuv qha kuv nam no kuv tsis txawj qha, thaum hov los kuv tsis tau txawj qha txuj lug zoo hab. Kuv tsis txawj qha, kuv qha tsis tau li tes yog koj pum tas npaum nuav kuv nam tau txuj sa mus ntuj ceeb tsheej lawm no tes yuav li nuav, yog tsis tau no tshuav dab tsi tes koj mam qha xwb lauj. Ces nyob nyob muaj ib hnub tes kuv mus ua num dleb dleb lawm, kuv lug txug nram puab tas kuv nam ua nyaj poob, kuv nam nyuaj nyuaj sab, kuv nam tuaj nyob tom kuv tus nam luag txiv luag tsev. Kuv tas poob npaum caag, 1000 dollar. Ntsis kuv nam tuag ne ua caag. Kuv nam mas khaub xwm, tas nyob nram thiam mas muab faib ua plaub, muab nthuav los tes plaub qhov nyob ne yom, tes muab dle tes siv ib zag ib nyuag qho ntawd. Siv taag los tseem muab ca ntsaws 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 rau qhov ub qhov no. Ua kuv nam khaub xwm ub no npaum, poob 1000 zaam kuv nam tuag. Kuv mus txug tsev mas kuv nam ntxuag npaum nkaus, kuv nyaj ncaim kuv nam tau ib as thiv xwb, kuv nam ntxuag npaum nkaus li kws mob tau ib hlis. Kuv tsis khoom, taag kis yuav rov qaab mus ua num dlua hab. Kuv tas nam, koj nyob koj txhob nyuaj sab na, kuv mus ib as thiv kuv lug ib mam mus nrhav nyaj na. Mus nrhav twg lawm? Nrhav ntawm Vajtswv xwb mas. Kuv mus tes kuv thov Vajtswv li no, Vajtswv, yog has tas kuv nam, vim kuv nam tsis paub koj, es kuv nam tsis paub muaj ib feem kaum rau koj, es koj xaav qha kuv nam no tes thov kuv txhob yog leej twg nrhav tau li na. Yog kuv txhais tes no nrhav tau cov nyaj ntawd kuv yuav qha kuv nam tag tag, hab kuv yuav ua tim khawv rau ib tsoom tuab neeg. Kuv rov qaab mus txug nyuag tsev, 10 nas this hauv lub tsev kuv mus tom kuv txiv hluas tuaj, tes kuv has kuv nam, kuv nam nyob tod, nam mus ib mus tom tsev mus nrhav nyaj. Npaum tub nrhav taag, mus nkaag plaws hauv lub tsev 10 nas this kuv nrhav tau cov nyaj na, tsis taag na. Kuv lug txug nraug zoov tes kuv txiv hluas tus nam tij nyob nraud, tais nruab koj lug los, koj moog es nam nyaj paub nam nyuaj nyuaj sab peb lub lub nam. Kuv tas yog mas. Nkaag plaws rua tsev tes kuv ncaj nraim ntawm qhov rooj rua peg, ib lub txee nyob peg no cov siav, kuv txiv hluas tshawb dlub lug, tsis muaj ib daim nas xis pheej nyob qhov twg kws yuav zoo tshawb zoo nrhav. Kuv mus nkag rua tod tes lub nam hij dawm nyob saab tod, muaj peb lub nam pob tawb qhov muag lug lug na, kuv nam tseem ua ua teb na. Tes kuv saib kiag xwb kuv twb pum lub naj ntawd dlawb paug dlawb lag nyob qaab pob tawb, ua caag zoo ntawd. Nqaa rhu los lub ib rhu los lub ob ntsab nkaus yog ib lub naj ntawd xuas muag nyoog ua nyaj tag tag suab, muab dlua kag cov nyaj 50 nyaj 100. Nam nyaj nyob nuav. Puj Moob nyav nyoog nkag txug ncua ntawm plawv tsev, Puj Moob tas txhob dlaag nam na, tag tag li os. Tes lug thib peb tes kuv nam dlha nraag lug tes kuv khawm nkaus kuv nam. Kuv tas ntuj ni kuv nam raug qaub, ua caag Vajtswv yuav hlub koj luaj, kuv tsaa hlo suab quaj, kuv nam tsaa hlo suab quaj. Tes lug thib plaub tes kuv tas koj tsis txhob tas nram Vajtswv no caag phem luaj es muab yug nyaj zais yug dlub dlub tag. Vajtswv hlub koj xwb na, koj tsis txhob tas nram Vajtswv no caag ntshaw nyaj luaj es yug tsis muab nyaj rua muab nyaj zais yug dlub dlub tag li no no. Tes ntsis tas kuv nam muab tau 300 rua kuv no koj coj mus rua tom tsev. Kuv tas 1000 tes muab 100 xwb caag muab 300 dlha. Nrhav tsis tau tes kuv has Vajtswv tas nrhav tau tes kuv muab 100 rua Vajtswv os, muab 100 rua tug thawj coj tom tshawj no, tug txwj laug tom tshawj. Vov Maam Lwb nim nrhav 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 tau ob peb nub es nrhav nram qaab lub tsev tom no lub tsev tom ub muab ntsaig taag nrho dlub quas lug lawm tes kuv yuav muab 100 rua Vov Maam Lwb no tes muab li koj mas, tes kuv muab li ho rua taag. Tsis yog taag li ho xwb, kuv nam yeej tseem pheej tsis paub thov Vajtswv tes Muaj ib zag tias kuv qha nam tsev li nuav txug kev thov Vaajtswv. Kuv nam mas fwm nwg cov neej tsaa, ncu nwg cov neej tsaa tshaj plaws, ncu lub teb chaws Los Tsuas tshaj plaws. Ces kuv qha tas yog peb tsis thov Vaajtswv na, ces peb yeej tsis, Yexus Vaj Ntsuj Plig lug tsis tau rua peb lub sab lub cev. Peb yuav tsum txawj leeg has tas peb yog tuab neeg txhum, es Vaajtswv Yexus txhaj lug kav tau peb lub sab. Yog peb tsis thov Vaajtswv rua peb tej neej tej tsaav, peb tej tuab neeg leej twg yuav thov? Lwm nub tes moog txug sau ntuj ceeb tsheej tes puab tsis tau moog li tas, tes peb moog txug sau tsis muaj neej tsaa moog. Kuv nam nyob li kwv ntawd na, kuv nam tsaug zug kuv xaav ntawd saud puas nov le. Tab sis txij kag nub ntawd lug ces kuv noog kuv nam txuj kev thov Vaajtswv txawv hlo. Ntuj teb ib taag mo mas kuv nam thov Vaajtswv rua kuv nam cov neej tsaa. Kuv nam muaj peb tug nug, mas kuv nam has ib tug lub npe taag mas has nwg cov miv nyuas taag nrho na, has ntsis tsis ncu qaab mas, sov txiv dlaab tsuj tuaj, tug hluas nyuas tub thib peb hu caag ne, tug hluas nyuas kws thaum peb tuaj es nyuas phob kev qas lam hov na. Ab yag, sov tsis paub tes koj paub koj tsuas moog paaj tsuas los mas. Has cuag li kws Yexus nyob hov na. Ces nwg ua laj hov tes nwg thov rua nwg cov nug kwv nug tij zog zog. Kuv txiv dlaab Num Yeeb muaj peb tug tub, kuv tsis paub puab tej miv nyuas. Kuv paub Tooj Num Yeeb, Txoov Num Yeeb, Tswb Num Yeeb, es thov koj moog paaj tsuas. Thov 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 ces puab lub zog ntawd ntseeg Vaajtswv taag lawm. Peb nov xu has tas puab ntseeg Vaajtswv, has tas peb tsiv taag tuaj lawm, es puab muaj ib tug tub, yog puab tsis tuab neeg ntawd tab sis nrug peb cov Moob kws Moob Phuv Qhaav Huas nyob es peb yeej paub tug hu ua Neeb no na. Ces nam txiv pluag pluag, nam txiv laug laug, thaum tsiv tuaj tes nam txiv tuag taag, ces Neeb kawg tuaj tsis tau tes moog nrug cov kwv tij hov nyob. Ces nyob nyob ces kuv nam tug nug nrab mob ces sawv tsis taug, pw nplo tau ob peb xyoos lawm. Tes Neeb txawm ua ua si nrug kuv tug txiv dlaab hov tug tub, ces Neeb txawm tas, koj txiv le yog koj txiv kaam thov Vaajtswv koj txiv zoo. Tes lawm nyuas tub mas tas, nam Neeb has tas yog koj thov Vaajtswv koj zoo no. Thov kuj thov le, peb cov txiv dlaab mas yeej nov nov txuj moo zoo hab os. Ces thov Vaajtswv na cav txawm zoo, ces zoo ces o xaav ua kev cai raus dlej. Ces thaum ntawd tes kev tsheb moog tsis muaj kev tsheb moog tes tau moog caij nyob hoom nraag Vias Cas tuaj ua kev cai raus dlej, nraag Phooj Xab Vam ua kev cai raus dlej nraag Vias Cas. Ua kev cai raus dlej rov lug tes thov Vaajtswv leej leej no na. Ces Moob raug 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 dlaab tes tsis taag moog tshaaj tawm le nuav taag. Puab ca le coj miv nyuas tuaj coj tuab neeg tuaj tes thov Vaajtswv tes zoo zoo tes taag nrho nam zog 68 ntseeg Vaajtswv taag. Ces tshuav Tooj Num Yeeb Txoov Num Yeeb puab yog cov muaj nyaj cov ua nom ua tswv nyob lub zog ntawd na. Ces muaj ib nub tes Txoov Num Yeeb, Tswb Num Yeeb tug quas puj, muaj ob tug nam, tug nam hlub yug miv nyuas. Tab sis ua caag tseem nyob lub nplaj teb nuav es peb tub zoo le nyob saum ntuj lawm. Vaajtswv cov miv nyuas has tau txhua tsav lug, ua tau ntau yam. Tab sis tshuav kwv tij neej tsaa coob ua luaj tsis paub le os puab, yuav ua le caag os. Tub tsis yog peb cov ntseeg xwb, mej txhaj le nyam kuv, mej txhaj le ncu kuv. Zag nuav tsis yog thawj zag kws cov txiv neej has le ntawd rua kuv. Ntau ntau xyoo lawm ua ntej kws kuv tub tsis tau moog tim teb chaws Thaib. siab tus Tswv. Vajtswv, peb ua koj tsaug kawg nkaus li, koj yog peb leej txiv zoo, koj yog tus kav qaum ntuj thiab hauv lub ntiaj teb ib puas tsav yam tag nrho, koj yog tus tsim peb noob neej tso peb los ua neej hauv ntiaj teb no raws li koj lub hom phiaj. Es peb ua koj tsaug kawg nkaus li Vajtswv, koj hlub cov niam tsev uas yog koj cov ntxhais ntawm no, es koj hu lawv los hnub no los cuag koj, vim koj muaj lub hom phiaj zoo rau lawv. Koj xav hloov lawv tus kheej kom los zoo li koj tus tub Tswv Yexus. Es hnub no Vajtswv, nws yog muab cov niam tsev no tag nrho txhua leej txhua tus fij rau koj, es koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv coj lawv, kav lawv, pab lawv kom lawv muaj koj lub tswv yim, muaj koj lub dag lub zog puv npo los ua lawv lub neej, los pab lawv tsev neeg, los hlub cov community txhua leej txhua tus nyob ntawm lawv lub zej lub zos, es kom lawv yuav ua Zoo siab hnub no peb sawv daws tau tuaj koom ua ke txhawb nqa Vajtswv, kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Tom qab uas mob COVID tag lawm peb kuj tseem muaj kev txhawb siab li no. Ob tug tuaj qhia, ib tug yog xib hwb Tshaj Sawm, ib tug yog xib hwb Nruag. Los xaus li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Nyob zoo.